¿Ni no es guayo, qué? Cuello. Yo no cuello. Ni cuello de té. ¿Quién va? ¿Ah? ¿Oca lleva quién? ¿Quién me va? Mira, ¿quién? ¿Yo el llane? ¿Lo llane? Con nhà đây em hết con ní lệ rồi bỏ cái rùa ra bên cây chào đón rồi Đây vết à? Đây vết đây à? Đây vết đây vết đúng không? Ờ, đây. Tạp quá rồi.